Ja to potem wydłużę. Tak wiesz, 36 rozmiar. Głowa jest większa, tak? To coś mi się kręci. Teraz nogi. Dobra, ustawiamy się. O, mam dzieci. Ja mam tyle dzieci. Przepraszam, do góry. Ej, Tak? Ej, to masz takie... Dziwny ten zapach. Beata? I wstań. Nie teraz. No miałaś, była zarejestrowana, nie? No właśnie. Nie wiedziałam, że ty pojechałeś. No, ale nie, ty nawet dłuższy widziałeś, ja na 65 tam jechałem. Sobie usiąść. Nie chcę usiąść. Na szlaku, ja z Zakopanem. Do wodu do motoru. Sypa, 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 sypa.